Kak, di sini ada mainan pistol air atau water gun. Warnanya ada biru, kuning, sama warna merah. Pistolnya punya panjang 45 cm dan lebar 23 cm. Cara bermainnya, isi tabung air yang ada di bagian belakang pistol, lalu tarik pompa di bagian depan pistol, lalu tarik pelatuknya. Mainan pistol ini untuk anak usia 3 tahun ke atas. Mainannya juga sudah berstandar SNI, jadi aman untuk anak. Mainan pistol air ini sangat keren dan juga seru, jadi cepetan order di toko kami, Toko My Rainbow Bandung.